Saat ini kami kembali menceritakan satu cerita rakyat Nias dengan judul Sikhö ba Larewe. Samuza luo öna-öna me ilau lökhö si matua. Tema falukha ira sambua zikhö Larewe ba naha nowi Namalawayo. Muhede zikhö khö Larewe imane, "He Larewe, hana wa öta'unöisi ba andrö khö Namalawayo?" Lö idema-dema Larewe. No i'osafiso ia börö me tefaudu i'owuloi gadulonia. Ifuli mu'ao zikhö, imane, "He Larewe, hadia afiso'ö wa lö ödema-dema ligu? No maulu wa'asi lö yaŵau, zako ndra'ugö u'ombakha'ö ndra'ugö khö Namalawayo, ena'ö isöbi khönia dalö ruba andrö, börö me no a'oi ölau daimö ba lehenia." Awena itema li Larewe imane, "He sikhö, laengaŵa narö mbulu lehu, hadia no örongo wa so gowulua khö bulu Amalawayo?" Itema li sikhö imane, "Lö'ö. Hadia sindruhu ba?" Imane Larewe, "Duhu. Duhu sa'ae wa lö uto-utomö andrö." Lö na'i örongo da'ö. Sinangea sa wa lö örongo börö me barö mbulu lehu manö nahiau ero ma'ökhö. Sindruhu wö sikhö. Ba hana omasi ndra'ugö möi tomenia? Imane sikhö, "E, omasido sa ena'ö, ba hiza lö u'ila lala." Itema Larewe, "Na si manö, ba tola ufasao ndra'ugö, ba hiza böi sa'ae ombakha'ödo ba khönia wa no ufazökhi naha gadulogu lehe-lehe dalö ruba." Itema sikhö laengaŵa, imane, "Lau, asala öfasaodo." Me no faoma fawu'u li ira, ba si fahuwu sa'ae döira, fatua lö labörötaigö wofanö ba homede zikhö imane, "He si fahuwu, hadia tatörö?" Itema li Larewe imane, "Ya'ugö törö lalau ba ya'o utörö lalagu." Imane sikhö, "He Larewe, no sa'ae tafawu'u li wa si fahuwu ita. Andrö na mofanö ita, ba fao ba lala." Imane Larewe, "Lau, na si manö, ba ya'ugö föna, me no ide-ide ndra'ugö, da ugo'ö-go'ö moroi furi, ba ututuru sa khöu hezo lala kabölö, ba hezo lala kabera." Me no fahasara tödö ba labörötaigö wofanö, dua ngaluo sa'ae wowaö-waö ba dalu gatua ba lö larugi nasa. Hiza Larewe, lö abua khönia wofanö börö me talu mbanua lalania, ba sikhö laengaŵa, ba manana wofanö, ba ngaluo si tölu ba tehadu zikhö me irugi zinga nidanö si no fakaya-kaya hulö baluri wa'ohahau. Mu'ao zikhö khö Larewe imane, "He si fahuwu, hadia lala wa tola ta'ötö?" Imane Larewe, "Ta'olangisi." Imane sikhö, "Ma'ahanido abakha." Itema li Larewe, "Lö'ö. Na ahani'ö, ba ufahulö ndra'ugö tanö yöu ba hohobu. Andrö na ahani'ö, ba ao khögu, Na lö mu'ao ndra'ugö, ba lö u'ila wa sahanisa dania ndra'ugö. Ba na no ahani'ö, ba na lö urongo, bologö dödöu khögu. Alui wangorifimö, saŵa manö ba dete waewungö si so ba dalu nidanö. Itueli wolangi sikhö ba ilau göi muhombo Larewe faoma la'ötö. Ha dua ndröfa i'olangisi sikhö ba no ahani ia. Mu'ao zikhö ba dalu nidanö imane, "He si fahuwu! He Larewe, hezo ndra'ugö, ahanido. Aine, halödo." Lö irongorongo Larewe me dalu mbanua so ia humombohombo. Me no irugi si yefo Larewe, ba ifakhölö ia wamaigi sikhö, hadia no i'ötö göi ma no ahani. Ba manoto sakhe ba dete gara sebua ma ba dalu nidanö. Me ifakhölö ia, ba hiza, zikhö yaŵa ba dete waewungö sebua ilau meke'eke'e. Fao we'ao'ao awena ifuli ia Larewe furi ba khö zikhö si so ba dalu nidanö ba dete gara. Möi isofu hadia tola ö'ötö ma lö'ö. Itema sikhö imane, "He Larewe, alui lala ena'ö lö sa'ae u'ötö nidanö andre." Itema li Larewe imane, "Hadia molo'ö ya'ugö me na zi tobali lala?" Imane sikhö, "Alui khöda sinali. He ha ezaibu ia, ba tola u'osisi." Imane Larewe, "Lau, na si manö, da möido u'alui ba se'ö ba da'e." Imane sikhö, "Akha aliolio ndra'ugö, ma ilau molö ba ahani ndra'o. Na ahanido ba fabali ita sa'ae ba matedo. Lö ö'ila botogu ba nosogu." Ilau humombo Larewe möi wangalui sinali sise'ise si mane bu, ena'ö tola i'ohe ba wehombo ba wanolo sikhö. Me irugi ba dete danö ba möi ia tou ba wangalui sinali. Tefaudu wondrugi Larewe tou ba danö ba falukha ira sageu zökha sebua. Imane Larewe khö zökha, "He sökha, omuso sibai dödögu me falukha ita." Itema li sökha imane, "Hana wa ö'alui ndra'o? Hadia niŵa'öu?" Imane Larewe, "Be'e khögu ma'ifu bumö andrö moguna khögu ba wanolo sikhö si so ba dalu nidanö." Imane sökha, "Ube'e sa khöu hö. Alui ua khögu sambua mbanio si tobali fangali." Imane Larewe khö sökha, "Lau." I'alui Larewe yaŵa ba hoku nohi, i'andrö Larewe ba nohi, imane, "He ohi, be khögu sambua mbanio buamö so'öli." Imane ohi, "Hadia öwai Larewe?" Imane Larewe, "No i'andrö sibai khögu sökha." Itema li ohi imane, "Be'e sa, ba wa'ö ua khö gaga andrö, böi sa'ae ibali'ö tugelania hakhigu. Hiza a'oi sa'ae idada ba a'oi afönu tainia bulugu si no ididö." Ifazaŵa ia wehombo Larewe ba wangalui gaga. Lö ara falukha ira gaga Larewe ba hoku ndrara. No ifanganga mbawania gaga, iwalinga möi Larewe khönia ena'ö i'a. Ba ndraha saröu, so Larewe manuke. Ata'u göi ia, ma i'a ia gaga. Muhede gaga imane, "A! A!" Itema li Larewe imane, "He kaka, andrö möido ba da'a ba wama'ema li nohi khöu." Imane kaka, "Hadia da'ö?" Wa'ö, imane Larewe, "I'oroi'ö ohi ena'ö böi sa'ae öbali'ö naha wolombase hakhi mbulunia, börö me a'oi öta'unöisi." Imane kaka, "Lau." Ba awena utehe, ba alui ua ögu sambua kadulo manu, dalu-dalu kehaku andre. Itema li Larewe imane, "Lau, asala ötehe, lö sa'ae manuge'ö ba hoku nohi." Andrö ifandroro fofanö Larewe möi ia i'alui kadulo manu, dalu-dalu geha kaka. Lö ara me i'ofanöi ba falukha ia manu soya ba ngai nösi Pasitö nama Hulaöyö. Fatua lö muhede Larewe ba ilau ua mohombo manaha-nahae kamaudu döla wakhe si no labasi bua. Hadia mbörö? Ata'u ia, andrö itandraigö ua hadia idou ia manu, ma lö'ö. Hiza labe'e dödöra, börö me oya göra gulitö satoru wolokhoi ba he si toröi ba ndrami huwa wakhe. Ihatö'ö sa'ae ia Larewe ba zinga zi fakelo sai töbu. Muhede ia imane, "Ukao khöu si fakelo. Folala dödögu ma'ifu. Be'e khögu sambua kadulomö andrö." Dalu-dalu. Itema li manu imane, "Haniha zofökhö?" Imane Larewe, "Mofökhö sibai sibayagu." "Haniha sibayamö andrö?" Itema li Larewe imane, "Si fagölö bu, si mane ya'ugö. Alimagö sibai na alele ia, hana ia zibayama, wondrege zomasi ndra'aga si fatalifusö." Imane manu, "Lau." Ba awena ube'e, halö ua ögu fangali kadulo andrö, dögua marigi, no ara lö ni'agu. Itema li Larewe imane, "Lau, asala öbe'e dania khögu kadulomö, ba da u'alui." Limo doe, lö'ö le. Ifazaŵa ia Larewe, möi mu'alui mbua dögua. Ifakhölö ia Larewe ba hinölu, ba lö falukha ia sambua dögua ha töla zi so. Alangu dödö Larewe ba ilau manuge ba duhe döla dögua si no la'eŵa. Ilau me'e, imane ba we'enia, "Alai ndra'o ndra'ugö basi khö lengawa. Si mate sa'ae ndra'ugö, hiza no oya sa'ae ganiasa utörö ba wangalui atö sinali, ba irugi iada'a lö same khögu na." Ha aefa we'e Larewe ba itema linia liwiö döla dögua imane, "E Larewe, ahakhö sibai dödögu ndra'ugö sa. Hadia ni'alu-aluimö andrö? Wa erege ölau me'e, tutunö khögu ma tola ufolala dödöu." Itutunö Larewe khö lewuö dögua, me no itutunö Larewe zabu dödönia ba imane lewuö dögua, "Böi busi dödöu Larewe. Ae'e khö de'u, akha i'ombakha'ö khöu hezo so naha mbua dögua la'irö'ö niha." Omuso sibai dödö Larewe me irongo da'ö, andrö ilau mofanö ba i'andrö saohagölö lala nituturu lewuö dögua. Hiza, lö ara sibai, ba i'ila de'u larewe. Fawude-wude ba zinga lou gulitö. Ilau manuke larewe ba zinga lou ba ilau muhede khö de'u, imane, "He te'u, folala ua dödögu. Ombakha'ö heza so usöndra mbua dögua. Hadia no, hadia so ni'ilamö?" Moguna sibai dalu-dalu sibayagu. Itema li te'u imane, "Utolo'ö sa. Ba alui uŵa'ögu sigu-sigu. No ara lö nibadugu we." Imane dödönia larewe, "Andrö le, aoha khögu wangalui da'ö." Ifazaŵa ia larewe ilau mohombo ba wangalui we sigu-sigu. Lö ara sibai ba i'ila sigu-sigu larewe no onini ba lölö döwu. Idölö manö ia larewe ba gotaluara. Oi so wa'atokea ndra sigu-sigu me tohare lalewe. Lamane khönia, "Hana wa so ndra'ugö? Hadia so niŵa'öu?" Imane larewe, "Mifolala ua dödögu ma'ifu. Mibe'e khögu mato sambua bulu kiti-iti we andrö si tobali dalu-dalu sibayagu kahowu." Mofökhö sibai ia hatö fa lö tekiko. Me larongo da'ö ira sigu-sigu, ba lalau mangosara ua. Me no lahalö wamatunö ba awena latema li larewe lamane, "Tola sa mabe'e khöu larewe, ba na lö'ö ibato wanisiö we ma ba dögima sibayau kahowu, ba alio samate ia." Itema li larewe imane, "Lau, da uŵa'ö khönia." Labe'e khö larewe sa'ae we ira sigu-sigu. Ba me no itema larewe, ba i'andrö sibai sahoagölö khöra. Awena ilau mofanö larewe, idölö ia khö de'u, ba me irugi, ba imane larewe, "Ya'e we andrö. Awena ube'e khöu, ba fabu'u göi khögu, wa lö sa'ae möi-möi'ö wanisiö we sigu-sigu ba dögira." Imane te'u, "Ufabu'u, asala öbe'e ögu we andrö." Imane larewe, "Lau, ba tafa'ema tanga. Hezo göi mbua dögua andrö khögu." Me no faoma fa'ema tanga ira, ba faoma omuso dödöra. Ilau muhombo larewe, i'ohe mbua dögua. Idölö ia khö manu si fagelo, me irugi ba humede ia ba manu imane, "Ya'e göu bua dögua." Me no itema mbua dögua manu si fagelo, ba ibe'e göi gadulonia khö larewe. Ilau mofanö larewe, lumalö ia wolohe adulo khö gaga. Me no itema gaga gadulo, ba idölö larewe ba nohi wangandrö bua mbanio. Me no i'ombakha'ö, ba ifa'ema goroisa nohi, ba no göi sambua desa'a. Lö möi-möi gaga ba hakhi nohi. Andrö iŵa'ö ohi khö larewe, imane, "Tebai ö'ohe mbua mbanio andrö. Ae'e kaoni zökha andrö, da ba da'a ihalö sa'ae, ha wa'oya mbanio somasi ia." Ifadoro fehombo larewe we'amöi mogaoni zökha. Lö aröu itörö ba falukha ira zökha, mu'ao larewe khö zökha, imane, "So mbanio ni'andröu khögu, aine aehalö fao ita. Go'ödo moroi furi." Itema li zökha andre le, lö itötöna wa so gögu mbanio andrö khö larewe. Na si manö tebai zi lö ube'e khönia sa'ae ni'andrönia khögu." Me no larugi mbörö nohi, ba mu'ao Larewe khö Banio, imane, "E Banio, ya'e ndra'aga torugö öma. No so zökha andrö si manga." Itema li Banio iŵa'ö, "Lau, ba hezo so sökha?" Itema li sökha imane, "Ya'e ndra'o." Imane ohi, "Samuza da'a ba tema usoi'ö Banio, ba hadia ni'andrö Larewe khöu ba be'e." Maoso zökha, ifagaölö tou ia ba danö, ba ifadekhadekha ia ba döla nohi, ba hiza, oi adudu mbua nohi, imane sökha, "E Larewe, halö ha wa'oya zomasi'ö bungu andrö. Hitou ba fatohutohu ia halöŵöu, tobali sinali sa ia." Ha fa'iŵa'ö da'ö sökha ba atoru tou Banio so'öli sangamohi. Ifahulö sökha ba no itegu ia ohi imane, "Böi hatö'ögö, tenga nasa öu da'ö." Iböda ia sökha ibase'ö ha wa'ara ba ma hadia niŵa'ö nohi khönia. Gasa-gasa da'ö, ba ifatohutohu mbu zökha no mege Larewe. Lö ara ba humede nohi khö zökha imane, "E sökha, tola sa ö'a Banio no mege satoru, ba fabu'u ua khögu wa ha satoru Banio ni'au, böi sa'ae ödöwua si no mutanö. Gofu heza misa falukha'ö, na öfabu'u da'ö, ba utorugö nasa öu mbua so'öli, solöndru talinga ba hoku. Akha alio atabö ndra'ugö." Itema li sökha imane, "Lau." Ha fa'awai fahuhuo ira zökha nohi ba humede Larewe imane, "E tuagu sökha, ba sibayagu ohi, mitehegö ua khögu da ulau mofanö. U'andrö saohagölö fefu zi no mibe'e khögu. Ya faoma anau nosoda ba wetataro ba gulidanö." Latema li Larewe, la'endrongagö lira lamane, "Saohagölöma, da'ida'i ba lala." Fatua lö muhombo Larewe ba lalau fara'u tanga. Ba mangoroi nohi ba sökha lamane, "Ma'owai zikhö he." Lö ara wehombo Larewe ba no i'ila ba zaröu zikhö. No adugudugu yaŵa ba dete gara. Mu'ao Larewe imane, "We sikhö, salöföu wa lö moteu ba molö. Ya'e zinali bu zökha no ufatohu, da ufesugö ba zinga gara si no asila andre. Ba usöbi ba zi tambai yefo. Na no u'amöhögö dania ba awena ö'anete sa'ae mbu andrö." Me no irugi ba zi tambai nidanö sa'ele ngaŵa, ba awena imane khö Larewe, "He talifusö, u'andrö saohagölö khöu. Na lö ya'ugö mena'ö, ba si mate ndra'o. Andrö ilau fatalagu bagi lengaŵa ba fa'ago bawa khö Larewe. Lö lakhamö sa'ae gowasa sebua si möi ira. I'otarai da'ö sa'ae, ba ero falukha ngawawa zikhö ba fa'ago bawa ira khö nawöra sikhö."